Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Roibar, Októboror 10 tarík, 2021, Dec Bidec TVr torfóttu kissú hóbor loiyóre onorár sámne así añí onorár bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aziyar foóilar hóbor óilde, Mastor Muhibullah sábor hóttakandor moiddé ek asamir zobanbondi. Mastor Muhibullah sábor hóttakandor moiddé fañs zonor moiddé ekzon asami, zibar nam Iliyas, goto roibar din Ukiyar Kutualong 5 nombor Rohingya kemfottú ibáre 14 Armed Police Battalion, ABPN e gereftar goijjé. Gereftar gorónor fore taré 3 dinor rimand céce aziya roibar din Koksbazaror adalotor moiddé házir goijjé. Mastor Muhibullah sábor hótta mamlar moiddé, kotolor mamlar moiddé asami Iliyasore adalotor moiddé 164 dhárar dhára onuzayi zobanbondi donor suzuk diyé. 3 din rimandor céce taré roibar din, yani aziya sokale Koksbazar Mukko Mahanogor adalotor moiddé házir goillé bisarfoti Helal Uddin tar zobanbondi rekod gore. Ki tofsil hásil goijjé, ki zobanbondi diyé, yián sombadik ólore tofsilor sáñte zana no za. Aziyar arekkán hóbor óilde, ARSAr prostab no manonor duara Mastor Muhibullah sábor e anjam óiye hoiyé ukiyanews.com. Arakan Rohingya Salvation Army, yani ARSAr netritte ham goríbolla, ARSAr negranir moiddé ya ARSAr matahati óiyore ham goríbolla hoiyore hoyekbar ARSAye prostab diyé hoiyé, dorhas goijjé ba endilla hotá raikké hoiyé. Ítarar hotá no manonor duara Mastor Muhibullah sábor e anjam óiye hoiyé e newsor moiddé. Dec bidecor forisito siyara ónor harone ARSAye beci kucíc goijjé íbare nizor fokkor moiddé, nizor hemayotor moiddé loibolla. Kintu adorcogoto, yani báfa sinta, sinta fikiror moiddé kissú ektelaf tákonor duara duni farti mili no fare, ziyánor duara hámica Mastor Muhibullah sábore hóttar humki di accíl buli hoiyé ARSAye. Mastor Muhibullah sábor voice record ziín moribár age faa giyé, iínor duara e hotá buzá za de ki, cótkara 90 bák ba 95 bák manúic Mastor Muhibullah sábor hemayotor moiddé accíl Rohingya kemfor moiddé. Ar 5% manúic zará ARSAr hemayotor moiddé, ARSAr fokke accíl, kintu ARSA ólor átor moiddé kissú hátiyar tákonor duara fura kemfor manúic ól tarár átor moiddé zimmi ói táito. Ziyánor duara Mastor Muhibullah sábor netrittor moiddé asé de, íbar hemayotor moiddé, íbar negranir moiddé asé de manúic ól hámica doror moiddé táito buli hoiyé newspaperor moiddé. Newsor moiddé aró de yián óilde Mastor Muhibullah sábor rai accíl de ki, zará Bormar moiddé gonohottar cíkar óiye ba hákiki mozlum asé, ítarar torfóttu honó uggúa netritto dibolla buli íbar dabi accíl, kintu yián ARSAye no manonor duara mili no fare buli hoiyé. Aziyar arekkán hóbor óilde, Rohingya rifuji ólore Bácon Sóror moiddé insáni modot goríbolla buli, Koksbazaror moto Bácon Sórottu rifuji ólore insáni modot goríbolla buli zatisongho zaibó. E hotár uore zatisongho edde Bangladecor dormiyanor moiddé ekkán sulanama, ahadnama óiye, ziyánore MOU buli hoó. Goto háliya, yani Októboror 9 taríkor din Sócibalor moiddé Amanote Amma, zibáre Arobir moiddé hoó, sekretariyetor moiddé Bangladecor torfóttu durzog bebostafona ar tran montronaloyor sócib Muhammod Mohsin ar Bangladecor moiddé asé de zatisonghor rifuji ólor songstha UNHCR or zibá nayeb asé, protinidhi asé, ítara duní zone ei sulanamar moiddé signature goijjé. Bangladecor moiddé zatisonghor torfóttu UNHCR or protinidhi zibá asé, íbar nam óilde Johannes van der Klaauw.